Mari kita menyusun kapal sonar. Hebat! Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal sonar. Pompa. Kamu melakukan hal yang bagus. Ayo ukur kedalamannya. Kini waktunya berlayar ke pelabuhan. Ayo atasi rintangan yang kita sedang mendekati. Perhatian, ada kapal lain tepat di depan. Tarik tuas ke bawah untuk membunyikan klakson. Ada pulau di hadapan kita. Kemudi kanan. Hore! Kita telah berlayar ke pelabuhan. Pertama, kita menyusun kapal selam. Kamu melakukan hal yang bagus. Pertama, kita harus mengisinya. Kapal selam. Tekan. Teruskan kerja yang bagus. Ayo atur akomodasi awak kapal. Jangan berhenti. Ayo jelajahi dasarnya. Ayo rakit kapal penumpuk dan tongkang. Selesai. Mengisi kapal pelacak. Pompa. Hebat! Ayo muat material ke tongkang biru. Siap. Ayo bermain bronjong besar. Mari kita menyusun tongkang merah. Jangan berhenti. Ayo atur akomodasi awak kapal. Siap. Ayo muat material ke tongkang merah. Kita melakukannya.
Ayo tambahkan lapisan batunya. Pertama, ayo rakit kapal derek dan tongkang. Hore! Mengisi kapal derek. Tekan pompa. Teruskan kerja yang bagus. Ayo atur akomodasi awak kapal. Hore! Ayo letakkan bronjong tengahnya. Kini waktunya berlayar ke pelabuhan. Ayo atasi rintangan yang menghalangi. Lihat, ada kapal lain tepat di hadapan kita. Bunyikan klakson. Kita sedang mendekati batu karang. Kemudi kanan. Lihat, ada kapal lain tepat di hadapan kita. Bunyikan klakson untuk mengosongkan lajur. Hore! Kita telah berlayar ke pelabuhan. Pertama, ayo rakit kapal kruk dan tongkang. Teruskan kerja yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Kapal kruk. Tekan pompa. Kamu melakukan hal yang bagus. Dan kini, ayo muat material ke tongkang kuning. Lanjutkan. Ayo isi pulaunya. Pertama, kita menyusun kapal pengangkut. Lanjutkan. Pertama, kita harus mengisinya. Kapal pengangkut. Pompa.
Hebat! Kita akan menambahkan lapisan tanah subur. Dan kini, ayo perbaiki kapal Kita perlu membersihkan rantai dan jangkar. Dan kini, ayo lapisi rantai dan jangkar dengan cat pelindung. Jangan berhenti. Pertama, kita menyusun kapal kontainer. Lanjutkan. Mengisi kapal kontainer. Hebat. Ayo atur akomodasi awak kapal. Kamu melakukan hal yang bagus. Dan kini, ayo muat material ke kapal kontainer. Lanjutkan. Dan sekarang kita akan menanam rumput. Ayo atur akomodasi awak kapal. Hebat. Mengisi kapal induk. Tekan. Lanjutkan. Sekarang kita akan membawa tanaman ke pulau. Kita perlu mencuci kapal induk. Hore! Kita perlu merakit kapal derek dan kapal kargo. Kita melakukannya. Pertama, kita harus mengisinya. Kapal barang. Tekan.
Teruskan kerja yang bagus. Tinggal meletakkan rumahnya. Kamu telah berhasil membangun pulau sungguhan. Kini seseorang bisa tinggal di sini.